an rak tuahmi vialte kha tei awk sung lawng te bak rak si. Mino 70 bak khua i remhtu kha zarh fatin tein khua remhmi cu 25 hmanh an tling lo. Cu hmanh ah cun thla a cam takmi Pathian biatak cungah a dirmi hi kutdong khiah in rel khawh lawng a rak si i ka ruah ngaimi cu aw ya nikum kha midang Khrihfabu an kal ruangah midang nih kan Khrihfabu cu an kan nek sual lai tiin leng lang lawng in an lang i chunglei taktak ah zohtu tak Pathian sin tu ah khan teiawk an sawm timi khi ka lung ah um. Cucu kanmah cio kan hmanthlak a si rua tiah ka ruah. A hlei in atu Malaysia zong na si ṭhiamṭhiam ko i atu lio chan ah cun zeidah a lar ti si ahcun Facebook ah kan Khrihfabu cawlcanghnak kha cawngia ṭhat ngai. A zei paoh kha cawngia kan ṭhat ning video tawi tete kan piah, hmanthlak ṭha ṭha kan piah, live thilri te hna a tingting dollar in kan hman i sihmanhsehlaw kha Khrihfabu hna chungah khan tangka kan hman ning in le Facebook i kan i cawngia ning he khan a letalam bak an si. Sardis hmanthlak hi Laimi Khrihfabu lawng si loin nang le kei kan hmanthlak hi a si tawn rua tiah ka ruah. Voikhat cu pumhnak pakhat ah hin ka vai pum ve le Laimi Khrihfabu ka vai pum i zapi thlacam Khrihfa upa nih zapi thlacam an thiah. Kan dihlak kan mit kan i chinh i Khrihfa upa nih cun zapi thlacam cu minute 28 bak rauh bak in thlacam ko.